सद्गुरु भगवान की जय। सच्चिदानंद भगवान की जय। महाकाल भगवान की जय। महाकाल, the great time. ああ、マッカーラというのは時間の神様です。The time. Today we shall see time 今日は時間について考えます。 and space. とスペース。 It is said in almost all the religions, time is the greatest factor which controls everything. すべての宗教で時間がすべてをコントロールしている一番大きなファクターであると言われています。 And time is most terrific, most terrific. 時間ほど怖いものはありません。 And time consumes everything. 時間がすべてのものを含んでいます。 At the same time, time solves all the problems. そして時間はすべての問題を解決します。 And time is dangerous, and yet we cannot avoid time. 時間っていうのは怖いものですけれども、それを避けることはできません。 How to understand what is time? 時間を理解するにはどうしたらいいんでしょうか。 How do you see time? 時間を見ることできますか？ By what? Yes, the movement of sun. By movement of the sun. So movement means change. Change, yes. Movement means change. So change is time. 変化することは変化することイコール時間ですか？ Is it? Yes, yes, I think so. Yes. If change is time, then change is relative also. 時間が変化だとしたら変化というのは相関的なこう比較されることによって生まれるものです。 How we see it is changed. 変化したものがどうしてそれが変化したと分かるか。 If change is seen, then we are bound to see the space also. 変化したものがそれを変化したと見たとき、私たちはこの空間の中に限定されてしまいます。 So time is related with space. 時間というのはやはり空間と相関関係を持っています。 Now what is space? じゃあその空間とは何ですか？ What is space? Space also, without change, without demarcations, we don't understand what is space. 変化というものがなくて空間というものを感じることはできません。 How do you know this is veranda and this is room? ここがベランダでこっちが部屋の中というのはどうしてわかるんですか？ Because of the demarcating line, wall. そこに境界線となる壁があるからです。
wall is there, a partition. 2つのものを分けている、空間を分けている壁というのがあるから、こっちがベランダでこっちが部屋の中、 A boundary line. つまり境界線というのがあるわけです。 And how do you divide something? どうやって物を分けますか？ How? ナイフ。So we have to divide the whole sky. And let us divide the knife. ナイフでこう宇宙を全部こう切り分けていかなければなりません。宇宙空間を。To understand time and space, it is just like dividing the sky by the knife. 宇宙をこう理解するためにはナイフでこう切ってですね、こう刻んでいかなければいけないんですかっていうのを笑ってるんです。It is just like dividing the sky into pieces. No, I understood, Swamiji. We make name, then Yes. divide, name. Name, yes, This is veranda, this is room. If there by is name. by name, And when name is there, form will be there. a form is there. So form means it should be limited. Yes, yes. Some boundary, some demarcating line. That is what we are discussing. How to divide. How to divide. It is this division. Without dividing, you cannot change. 空間をね、どうやって分けていきますかっていうことなんですけど。 Then again, we have to go to the beginning, starting of creation. いやいや、分けていくという、つまりこう変化がなくして変化と分けていくこと。I lost your changing. Yes, changing means name and form and division. Without division, we cannot have name and form and demarcating line, and that is called dividing, demarcating line. 名前と形、僕が名前をこうつけることによって、こう例えばベランダとかルームとかね、ものが空間を分けていくんですかって言ったら、結局名前をつけるということは物の形ですね。これはベランダ、これは部屋という物の形があるから名前をつける。それ物とか名前にその境界線をつける。ここまでがベランダ、そういうふうに境界線をつけることは、つまりそれが変化、物に境界線をつけなければ変化がない。物に境界線をつける、分けていくことによって変化が生まれる。空間もそのうちに。そう。So, all these words, terms, name and form, division, change, and comparison, and motion, activity, all these are synonymous terms only. They mean only one thing. 今言ったその分割、分けること、変化すること、比較、動き、そういったものは一つの言葉で表すことができます。
has to he has to make sound. Yeah. And literally, if we see, this is sound, light, energy, and activity, and divisibility, multiplicity, creation, all these words, they mean only one thing. 例えば音とか光とかエネルギーとか動きとか分割とかまた増えていくこと、そういったものはただ一つのことを示しています。And they are related with each other. それらのことはすべてお互いに関係し合っています。Now let us see. In the beginning there was one. 最初には1がありました。So when it wanted to see itself as many, その最初にあった1のものは自分が多くのものになって多くのものの中に自分を見たいと思いました。division starts. そこから分割というのが始まりました。One becomes two. 一つが二つになり、 So demarcation starts. そこに境界線が生まれました。Then space starts. その境界線が生まれたときにそこにスペースが生まれました。Then time also starts. そしてそこに時間が生まれました。 How time starts? 時間はどうして生まれたのか。Time is nothing but comparison. 時間というのは比較に過ぎないんです。And also space is comparison. そして空間というのも比較に過ぎません。How it is? どうしてですか。 This is one now. これは一つです。If one is there, there is no time. ここに一つというものだけしかなかったらそこには時間が存在しません。 No space. スペースも存在しません。 It will be all pervading. それはすべての中に偏在して、同時に存在しているもの。 It will be all knowing. そしてすべてを知っているもの。 And it will be all existing. そしてすべての存在。 Then when it wants to become two, でも一つのものが二つのものになりたいと思ったとき、 let us make. There are two fingers now. 今度は二つのものになりました。 Okay. Then there is a dividing line. そうするとそこの二つの間にそれを分けているラインが生まれます。 Then comparison starts. そしてその二つの中に比較が生まれます。 Then we have the chance to ask which is bigger, which is smaller. Comparison. どっちの指が長く、どっちの指が太いのですかという比較が生まれます。 Where is one, where is two? どこに1があり、どこに2があるんですか。 How is one, how is two? どうして1と2はどこにあるんですか。 When is one, when is two? どこで1が始まり、どこで2が終わる。 All these questions and its solutions and comparison, everything starts when one becomes two. そういったものは、そういったことは1が2になった時に生まれました。 So the idea of space and time comes. その時に1が2になった時に時間と空間が生まれました。 Where is one and where is two? どこに1があり、どこに2があるか。 Then only we understand space. そしてその時に
そうして初めてその空間というのを見ることができます。 The one 生まれ is ます。 here, the second is there. 1がここにあり2がここにある。 Here, there, ここ、 Where? あそこ、 where, どこ、 all these うん are related with space. その空間の中でこことかあそことかこれとかあれとかというのが生まれてきます。 And then we understand what is change. そしてそれが変化ということで分かるわけです。 It was one and it changed to become two. 1が2になった、変化した。 One and two we count. で、1、2と数えることもできます。 This counting always gives us an idea of change. 数えるということは1、2とこう変化という概念を与えてくれます。 And it gives the idea of time also. そしてそれが同時に数えるということが時間というもののアイデアをくれます。 One is divided into two. One is multiplied into two. Multiplication, division, comparison, and change. It becomes, it starts. All these start. 1が2にこう分割されたとき、また1が2に増えたとき、その時に全てのそういった時間とか空間という概念が生まれます。 Now, what is time? You look at the watch. Yes. 今何時ですかって言ったら時計をちょっと思わず見てしまったんですけど。And what does watch say? Would say 10, 25? 25 is counting. はい、そうですね。まあ、25っていうのも数えてるわけですね。 10 is counting. それまあ数 Count えば。 1, 2, 3, 4, 10, 11, and then minutes, 25 minutes, and then seconds, Yeah. second also counting. And how do you understand? Now it is 10 seconds, now it is 11 seconds. How do you understand? 今、10秒とか11秒とか、それはどういうふうに理解し、どうしてわかるんですか？ By counting and by when you count, you divide also, you multiply also, you change also. 10 is changed, now 11 has come. 10 is gone, 11 has come. So all these are related with time. こう10秒が去って10秒が去って11秒目が来てというふうにこう変化していくことによってその比較的に比較をすることによって自分の中で時間というのが分かります。 So from this we can understand if one is there, there is no time, no space, nothing is there. ということは最初にもし一つのものだけしかなかったらそこに時間も空間もなかったということが分かるわけです。 When one becomes two, two becomes four, four becomes 16, it goes on multiplying, then time is understood. 1が2になり2が4になり4が16になってこう増えていったときにそこに時間というものが生まれました。 So it is, this time is with everyone. If 100 is there, 1, 2, 3, 4, 100. So everywhere there is time. ですから1が2になり2が4になりっていうふうに増えていった時にはどこにでもその増えていった想像のどこにでも時間があります。 So time is, from this we can understand, time is with everything, every space and every object, time is present there. ですから全ての創造物、
すべての空間、あらゆるところに今時間があります。 When you compare, うん、 then only you understand time. So when two is there, this is time, this is also time. Then only you can compare. ですから比較されるところにはどこにでも時間があります。 So in this way, we have to understand that time is all pervading. ですから時間はすべての中に、潜んでいる、含まれている。 And ever present. そして、永遠にそれは時間は存在している。 It is everywhere, どこにでもある。 at all time. いつでも。 Time is time. Timeは時 So 間。 it is in all time. 時間はいつでもそこにあります。 So, past, present, future, everything is time. 過去も現在も未来も時間です。 That's why we can say it is the ultimate truth also. ですから時間というのは究極的な真実ということもできるんです。 When it is one, it is not understood. もし一つだけしかなければそれを理解することができません。 When it is two, it is understood. 2つに1が2つになって比較してものを見るときそこに理解することができるようになります。 So, in Gita, when Lord Krishna gives his own understanding to Arjuna, his disciple, he gives some ideas. What am I? And how I am the all controller. And don't think you are doing something. In all forms, I do everything. That is what Krishna wanted to teach Arjuna. マハバタギータの中でクリシュナがアルジュナに教えているんですけども、どんな時でもアルジュナよ、お前は自分が物事を行為していると思うな。すべてこの私クリシュナ神が行っているというふうに言っています。 And he explains, I am the Ganga, river Ganga, among all the pure rivers. 私はガンガであり、この世界中の清らかなすべての川であるとクリシュナ神は自分のことを言っています。 I am the moon among all the stars. 私は月である。そのもすべての宇宙の周りを回っている、惑星の周りを回っている私は月である。 I am the Himalayas among all the mountains. 私はヒマラヤである。すべての山を取り囲んでいる大きなヒマラヤである。 I am Japa Yajna, sacrifice. サクリファイス。 Yajna. Japa Yajna among all the sacrifices. Sacrifice, yes, I am sacrifice. To I am Japa. Japa. Yes, Japa. 私はジャパである。ジャパ。すべてのその捧げ物、このヒマラヤの捧げ物に対して唱えている私はジャパである。 I am present everywhere. 私はあらゆるところに存在している。 In all names and forms. 私はすべての名前と形の中に私は存在している。 And lastly he says, I am Kalosmi Lokakshayakrit Prabuddha. I am the time ever consuming factor. Ever all consuming factor. I eat away everyone. Consume, eating. Yes. Yes, I am the all consuming factor. Consume, eat. Yes. 私は
永遠に続く時間である。最後にクリシュナが私は永遠に続く時間である。その時間の中に全てを私は飲み込んでしまう。I am the all destroyer, destroying factor. 私は全てのものを破壊する要素である。Kalosmi, I am the time. 私は時間である。And what do I do? What do I do? で、私は何をするのか。I destroy the whole universe. 私は宇宙の全てを滅ぼす。Don't think you are fighting the great Mahabharata fight and you are killing somebody. You are nowhere. I am the ever the greatest and all doer. そしてアルジュナにクリシュナ神が言いました。お前がやってると思うな。私がこの戦いをやっている。私がこの宇宙の全てを壊す。私が戦っているんだ。とアルジュナに言いました。Before you kill, I have already swallowed them. I have killed them. Before your killing, I have killed them. アルジュナよ、お前が敵を殺す前に私はすでにもう敵を私が飲み込んでいるのだ。And what does time do? その時に時間はどんな何をしてるんですか？ Of course, from this point, we can understand the absolute truth is named as time also. もうこの時究極の真実という究極の真実イコール時間として考えられます。And what is the work of the time? What is the duty of the time? Duty. いやいや、時間の役割は何ですか？ It destroys everything. それは全てを破壊するということです。We were discussing about death. So, it is time is death itself. ですから死について話しましたけども、死とは時間そのものです。So, what is real meaning of death? じゃあ本当の死の意味は何ですか？ Death, destruction, demolition, or disappearance. Disappear. 死というのは全てが消えていくことです。This is here. This is appeared. 今これはここに現れています。So it is created. だからここに創造というものを見ます。でこれが消えてしまいました。 Now it is destroyed here. もうこのなくなってしまいました。それが破壊されてしまったということです。Disappeared. 実は消えてしまいました。But disappear also means appearance. ディスアピアで消えてしまったということは何かが現れているんです。If it is disappeared here, it has to appear here. ここで消えるためにはこっち側に現れなければなりません。This gives also universal truth that nothing is destroyed. これは宇宙の法則で、宇宙では何も失われるものがない、消えるものがない。Nothing is destroyed. 何も壊されるものがない。It just appears and disappears. 現れたものが消えていく、現れているものが消えていくというふうに現れているだけです。And this is the final conclusion of science also. これは今の科学でも証明されています。With which philosophy agrees 100%. これは哲学と全く同じ見方です。哲学との道具に科学と同じ見方で全く同じです。Science says nothing is destroyed and only change takes place. 科学では何も
消えてなくなるものはない、何も破壊されるものはない。ただそこに変化が起きているだけだ。 Whatever is created for eternity, not to be destroyed. 創造されたものは永遠なる存在として、創造されているのであって、破壊されるために、壊されるために作られたものは一つもない。 This truth, this conclusion also gives us a very subtle secret. When everything is permanent, everything is eternal, that indirectly says that nothing new is created. Nothing new is created. その全てのものは永遠なる存在であるということは、同時に新しく生まれてくるものは何もないということを示しています。 Only appearance and disappearance. ただそれがアピア、ディスアピアとアピアですね。こう現れること、消えていくこと、それが現れているだけです。 So this whole universe or creation is a game of hide and seek. Hide and seek. このだから宇宙はかくれんぼのゲームをしているようなものです。 4 or 5 children, they come together at night. 4、5人の子供たちが夜来てかくれんぼをしているようなものです。 They play hide and seek. かくれんぼのゲームをしています。 One will be standing here, and other 4, they will hide. まあ、一人がこう立っていてですね、鬼ですね。他の人は隠れています。 The one will say, "Yes, ready," Yes, ready. and they will not tell anything. いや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 。 Yes, I am coming. 行くよ。 Then they will hide. Oh, here you are. So you are hidden and you are searched. You are found out. 隠れていた人がこう見つけられます。鬼にですね。そういうかくれんぼです。 It is a game of hide and seek. かくれんぼのゲームをしているようと同じです。じゃあ死ぬっていうことは隠れるっていうこと。だって、that mean death is hidden. hide. Yes, death hides hides. and birth reveals. で生まれるってことが見つかるということや。Correct. あ Death means destruction. Destruction means only disappearance. And disappearance means hidden. だから、hidden. 死ぬということは破壊、壊れることなので、壊れるということはそこから見えなくなること、消えること、つまりかくれんぼをしているということ。 So what do you understand by this? でこれで何がわかるんですか？ If you understand time, there is no time. 時間を理解したとき、時間がなくなります。 If you understand time, you are beyond time. あなたが時間というものを理解したとき、時間を超えた存在になります。 And time, if you don't understand, it controls you, it captures you. 時間というものを理解していないといつも時間にとらわれて時間に縛られています。 And you are in the clutches of time. いつも時間にこう閉じ込められています。 In this way, the time is the greatest controller and greatest we can say
greatest controller and we can say creator also. ですから時間というのが一番すべてのものをコントロールしているファクターであり、同時にそれは創造者、時間イコール創造者とも言えます。And what do you mean by destruction in ordinary lane? Destruction means when you have destroyed something, you have automatically created something. その破壊、壊すということですね。壊すということを、普通のこう常識的な線で見れば、壊しているということは同時に何かを壊したとき何かを作っています。Let me destroy this. じゃあこれを壊してみましょうか。This is one. これを Now I have destroyed it. 今壊しました。See? 2になりました。3になりました。So I have created this. これを作ったわけです。I have created this. これを作りました。I have created this. これを作りました。This is how the truth makes confusion by destruction and construction. こう物を作っているということは壊すということはそのままそれを作っているということなんだけど、それがその変化がですね、混乱を認識をね混乱させるわけです。And this also, if you understand it clearly, then it is not destroyed, only it is changed. でもそれをよく理解すると、それは実は壊したということじゃなくて変化したということなんです。And nothing is created. 何も新しく作られていません。Only the change has taken place. 変化が起きただけです。And it was one, it has become three. 一つのものが三つのものになりました。This is how this world is misunderstood. そういうふうにそのようにして、そのようなことがわからないので世の中が誤解をされてしまうんです。This world is eternal. この宇宙は永遠なる存在です。So nothing is created, nothing is destroyed, no dissolution, no creation, only little confusion. 何も壊れていくものはないし、何も生まれてくるものもないし、ただそこに変化だけがあるんですけれども、それがわからないために少しその混乱ですね。それがわからないために混乱をするわけです。Did you follow? Everything is there. Nothing is destroyed. すべてのものはそこにあって何も壊れていません。If you see it together, it is one. If you see differently, it is the world. 例えばこうやって全部座ってる一つをこれ一つとしてみれば一緒なんだけども、それを別々にしてみればたくさんのものに見えます。Now let us see time and space from other angle. また違う角度から時間と空間について見てみたいと思います。Let us compare time with time. 時間と時間を比べてみましょう。We understood time by comparing objects with objects. Now we will see comparison
between time and time. 今は時間というものを、ものとものを比較することによって時間というものを見ました。今度は時間と時間を比較してみましょう。 Okay? Yes. And don't forget, how does time grow? 時間が育つっていうことはどういうことですか？ And scientists also say, and philosophy also say, philosophy also says, time grows, ever growing, 時間は常に成長し続けている。 and space also is ever growing. で、スペースも常にスペースも同時に増え続けている。 How the time grows? どうやって時間は膨張していくんですか？ How did you grow? You become so old and so いやいやいや。 high. はい。いやいや。 How once you were いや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 。 small child, Yes, yes. now you have become old man, Old man. Yeah. 6 feet high. いやいや。 How? How? By food, air. Yes, by eating. By eating, Drinking. drinking and Yes. sleeping. So we must see what does time eat. What does time eat? What is time's food? 今その僕はどうしてこの年まで時間が経ったんですかって言ったら、食べたり寝たりしてって時間は何を食べてるんですかという質問なんですね。時間は何を食べてるんですか？ What is the food for time? 時間の食べ物は何ですか？ Can time eat you? 時間は僕を食べることができるんですか？ Are you all? はい。 Not I. はい。過去 past. Time eats past. Time is past. No, time eating past. Yes, yes. It fasts. It does not eat. Eat past. Fast. Past time. Future. Previous time. Oh, yes. See now, today is Today is what day? What day is 12th Saturday. Saturday. Yeah. Saturday. Yeah. The time ate away Friday, and it grew, and it became Saturday. そう、今日は土曜日ですけどもね、土曜日は金曜日を食べてね、大きくなって今日はサタデーになりました。I think everyone is very, very interesting in this subject, and everybody is understanding. 皆さんもとても面白いと思いますよ。Very nice. I am glad that everybody is following it. Now, time eats time. 時間は時間を食べます。The second is eaten by minute, and minute becomes so heavy. そしてその今あるこの時間は次の瞬間に食べられます。 1 minute1 minute。 eats 60 seconds, 1分は60秒を食べます。 and 1 hour eats 60 minutes, and it grows. で、1 It 時間は becomes very 60 fat, 分を食べてまた大きくなります。 and the hour eats 60 minutes, and the day eats 24 hours. 1日は24時間も食べます。 It grows ever and ever. そして時間は時間を食べてどんどん成長し続けていきます。 When it eats so much, it has to pass to. 時間はこんなに食べてるんですけども、じゃあこう捨てていくね、排泄していくものは何ですか？ Do you go to toilet? トイレットに行きますか？あなたは。So Sunday, サンデー。 when it
eats Saturday うん and becomes うん Monday, うん the stool is Sunday. 日曜日がですね土曜日を食べて月曜日になればトイレに土曜日を排泄します The past is stool for the present and future is the food for the present. 過去は現在の排泄物であり未来の時間は現在にとって食べ物です Okay? Yes And from other angle, time eats everything. 時間は全てを飲み込みます And if you see it from other angle, what do you see? Time eats time, time passes time, time consumes time, and time grows, and time is eternal, and time is there, nothing is there. So, time is all powerful, all controller, and time is ultimate truth. 時間は現在であり時間は過去を排泄し時間は未来を飲み込み時間は全ての中にあり時間は永遠に膨張し続け時間は全ての究極の真実です成長し続けていますね時間は成長し続け Now from other angle we shall see comparison of time with time. 時間と時間を比較してみましょう Now what is the time in India? It is say 4 to 11 4 minutes to 11 yes. 今インドの時間では11時 Say it is 11 11 about 11 yeah at India. India yeah Okay. What is time in America? アメリカ maybe night Night, day, Night, 10, 11, 12, 11 yeah something. yeah Night. 9 yeah Now it is day. There. Day means it is now 11 a.m. AM and in America it is 11 p.m. 11 p.m. And what is time in Japan? Japan 2:30 2:30. 4 hours 3 hours and 30 minutes ahead Earlier. earlier Yes. 2:30 2:30 p.m. PM Yes. Yes. And what will be time in England? England About 4 hours, 5 hours. 6 hours. 6 hours yeah 6 hours. 6 hours means about 5 o'clock morning. morning yeah Yes. 5 o'clock morning. Okay? Yes And how do you understand it? それはどうしてわかりますか We have a demarcating line which is called Jewish time. There is an imaginary line. When you cross that line, you have to go back or go forward 12 hours. Then only you can adjust your time or time is confused.
日付変更線だと思うんですけども、 All is relative. もうこの実際にはないんですけどね、空 All 間 is にこうイ relative. メージで日付変更線を作って、そこを超えたら次の日になるとか、前やったらそういったのラインがあることによって時間が比べることができるわけです。Yes, Mandaji? 時間の差ができる。 I said all is relative. Relative, yes. Relative. Yes, yes, yes. No doubt in it. No doubt. Everything is relative. Whole world is relative. So, Japanese time is different than Indian time. Indian time is different than American time. Every time is different from each other. 日本の時間もインドの時間もアメリカの時間もそれぞれが違った時刻を時間を示しています。 And this time we understand by imagination and by movement, by understanding the movement of sun and moon also and stars also. でそれは私たちのイマジネーションで太陽の動きとか月の動きによってそういった時間の差があると見ているわけです。 Now let us see today, say how we understand time on earth plane as a whole. じゃあこの地球全体にとって時間は何時なんですか？ When the earth moves round itself once, it is one day. 地球が一回ぐるっと自転すると一日です。 And we have divided the day into hours, minutes, seconds, like that. その一日を分割して24時間とかまた60秒とか1秒にどんどん分割をしていきます。 And when the earth rotates around the sun once, で地球が太陽の周りをぐるっと一回公転をして how much? One How year. 1 year. 1年 1 year. If such is the truth, then if Venus and Mercury, マーキュリー、 they round the sun once, they will have 1 year. だとしたら水星とか金星も太陽の周りをぐるっと回って1年。 And if Saturn, Mars, Saturn, Jupiter, they round the sun once, they will have 1 year. そして木星も土星も太陽の周りをぐるっと回って1年。 And you know how long they take? When the earth rotates around the sun 12 times, 12 rounds. Do you mean distance? Yes. When our earth Yes. goes round the sun 12 times, 12 times, yeah. then Jupiter has 1 round. っていうのは実際は地球が太陽の周りをぐるっと12回回ってのと木星が1回太陽の周りをぐるっと1回回る。だから木星の1年が地球の12年。 It is approximate. Approximate. About 12 years, 1大 year. 体の概算です。大体地球の木星の1年が地球にとっては12年。 And you know, Neptune, it is far from sun. Neptune, ネプチューンという星。 Pluto, Pluto. थोड़ा आर्ट क्लास ले आएंगे क्या? まあ太陽系の遠くにある海王星。
海王星、Neptune, ネプチューン、 Pluto, 海王星、 they are far from sun. まあ海王星ですかね。太陽が一番 Uranus, ユーラナス、 they are very far. もう太陽系の一番外を回ってる星です。 We are very near to sun. もう私たちの地球は太陽に近いところにありますけども、 They say Uranus perhaps, Neptune, Pluto, Uranus, Neptune, Pluto, perhaps Neptune. It takes 375 years to go around the sun once. Our thief heaven, いや Earth's その星が海王星がにとっての1年は地球が375年、約大体375回地球が太陽の周りを回るのと海王星が1回ぐるーっと回るのが大体同じ。ワールドアートकोई बातワールドアートです。ワールドアート。 We have to see the universal atlas. We are universal beings. すごいよね。これ世界地図だね、これは。地図だ。 いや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 、ネプチューンって書いてあるかな。 Uranus, ユーラナス、 Neptune, ネプチューン、 Pluto. プルト。 See, this is Sun, this is Mercury, this is Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, then Uranus and Neptune, then Pluto. ちょっと見せますね。こういうふうにまあ地球はこの太陽のこの辺にも近いところにいて、離れていくとこう海王星と順番忘れましたけど、海王星、冥王星、何か天王星だっけ、こういうふうになっていく。だんだん遠くへ円が大きくなっていく。When Earth goes 370 times, the Pluto goes once around the sun. 地球がこう375回回ってやっと海王星ですから1回ぐるっと大きく回る。 It is our 1 year. So, say there is a friend, my friend, he is in Pluto. インプルート。 Yes. 海王星に自分の友達が今、冥王星に今私の友達がいます。冥王星。冥王星に友達がいるんだってさ。 See this. I am here. 私ここにいます。 I am here. And my friend is here. 私の友達がここにいます。冥王星にいます。 Okay. 天王星だ。天王星にいます。天王星。 Okay. 冥王星だ。一番遠く。前回冥王星だよね。冥王星。Now, I have a child. 私が子供がいます。 He is 5 years old. 5歳です。 He is able to talk. もう喋ることもでき He ま is す。 able to eat and drink and play. 食べたり遊んだりすることもできます。
He is 5 years old 5歳の子供がいます。 and he goes to school. 学校に行きます。 And my friend has got a child. 私の友達もお友達が冥王星の友達も子供がいます。 He is 5 years old also. その子も5歳です。 When my friend's child becomes 5 years old, I am nowhere in the earth. My child's child, 5, 10, 50 generations have gone. まあその海王星の私の友達の子供がですね、5歳になるまでには私はこの 375×5 でこの年数が地球で経ってますから、私は死に、私の孫が死に、また孫が死に、11世代、生まれ変わらないと生まれ変わる年月が経っています。Yes. When my friend's child is going to school, about hundreds generations have passed here. ですからその私の冥王星の子供が学校に行く頃にはもう地球では100世代ぐらいの時間が経っています。 So what is time? じゃあ時間は何ですか？ What is time? ये गैलेक्सी का नहीं दिया इसमें. चलो. Now, in this regard, we should understand time clearly. It is only an idea of comparison, and it has got no base at all, no meaning at all. Comparison. ですから時間というのも比較されることによって分かるものであって、なんかこうはっきりした土台のあるものではないんです。When the facts and figures are compared, 要素とか数字ですね。要素とか数字というのは比較されることによって生まれるものです。we get an idea of time. そしてそれが時間の概念を作ってくれます。And shall I tell you more? です。Your son Yes. will take birth and it will die. And there are greater persons are sitting somewhere in the galaxy. Thousands of suns, they die, and that person is yet young. 自分の息子が生まれて死ぬ。でも世界中ではもう数えきれない方の子供たちが生まれて死んでいく。でもそれをどこかの星座でそれを支配して見ている人間は常に若い。年を取らない。Did you follow? Yes. Thousands of sons, our son, will take birth and they die. They get old and die. Yes. But some person is sitting somewhere in the galaxy, in our small galaxy. He is just 5 years old. そうか。私たちのたくさんのこの人類が生まれて死んで生まれて死んでいくとき、星座のどこかに住んで座っている人は5歳のままでそれを見ている。5歳の子供のままで私たちの世代が何代も生まれ変わっていくのを
どこかの遠くの星座に座っている人は5歳の中でそれを見ています。 And somewhere in the space, somewhere, there is another fellow who is a small child now. And your galaxy has become very old and about to die. そしてね、もっと遠くの星のどこかでね、赤ちゃんがいて、その赤ちゃんはこの宇宙のこの宇宙銀河系がですね、生まれちゃ滅びしているのをどこか遠くの星の赤ちゃんが見ています。 This is what I am not telling you. It is your science also tells. これは私の考えではなくて今の天文学の考え方です。 Of course, the great philosophers tell something still further. でも、哲学もっと素晴らしい哲学者はこの科学的な見地を超えたもっともうすごいことを言っています。いいよ。常に5 years 他の惑星の赤ちゃんは、赤ちゃんのままではなくて例えば冥王星、でしたら370年経てばプラス1になって、だから地球上にいる人たちのその年齢とやっぱりこうあちらも少しずつ370年経てば。だからこちらに人間の世代から見たら永遠に5歳に見えるかもしれないけども、年齢が上がっていくということはありますか？ Yes, it grows and grows and grows. That 5-year-old boy in the galaxy grows in his galaxy, growing, and he will become 6 years old in the galaxy. Yes, it is somewhere you have to go after death. You have to, if you want to see, then you have to give up this body and then you can go. Or else with this body you cannot. Question. If we step by step, we're growing up our soul, and can we go to that galaxy? And Anywhere you have to give up this body. This body you have to live here, then only you can go. この体というのをね、捨て去れば、その海王星でも冥王星でもね、宇宙のどこまででも行けます。This body is the barrier. この体がね、バリアで自分を縛っているだけです。You can go by astral body. アストラルボディ、May I have another question, please? It's like even on this earth, animals have different times. Surely I am coming to that. We are now growing. Now we will come to amoeba. What is the time of amoeba? Amoeba, one cellular animal. これからなんですけど、それを話そうと思ったんですけども、この地球上にいる動物もアメーバの寿命1年も、それから他の動物の1年も、みんなそれぞれがAmoeba, hydra, they are, when you are 1 year old, millions and millions of amoebas have taken their birth and gone. 自分が1歳、人間が1歳になるためには数えきれないアメーバにとっては何世代も何世代も何世代も世代交換が行われています。And they are also in your body, so many germs. 私たちの体の中でもたくさんのアメーバがいて、何度も何度もそういった世代交代をしています。So many WBC, and HBC, white WBC, white blood corpuscles, and red RBC, WBC. They are in your blood. They are living beings.
白血球とか赤血球もこの血液の中で生きてるんですけども、何度も世代交代をしています。And you eat them and grow. それを食べて、そういうものを食べて私たちは大きくなっています。And somebody else eat you and he grows. 誰かがまた私を食べてまた大きくなります。It goes on and on. There is no end. そうやってどんどん続いていってどこにも終わる時があり、終わりがありません。You think you are 60 years old, but in 60 years they have finished their lives, so many lives, 60,000 lives they have enjoyed. 例えば私が60年の60歳だとしたら、私の中の赤血球、白血球、アメーバ、そういうものは何世代と世代交代をしています。And how you enjoy your full life. You are a child, you become young, you have your propagation, and then you get old and you die, you enjoy full life. They also enjoy full life. 私が自分のこの少年期、壮年期、青年期、壮年期、老年期っていうのをエンジョイしているように、体の中の一つ一つの細胞が世代交代をしながらエンジョイをしています。They get birth, 生まれ誕生して、they become young. They have also to play with their fellow playmates. They have to play football and cricket. They have to play football and cricket. 細胞の中でそういったものがやっています。And they have to grow young. They have to watch for a very beautiful match, marry, and they have to become old. They have to have a job in government. その小さな細胞たちも若い時があり、美しい時があり、またお互いに張り合ったりする時があり、お互いに、そして働いて政府を作り、そうやってまた老人になり死んでいっています。And they also think for their youngsters how they will be educated. そしてその一つ一つの細胞は考えています。どうやって自分の子孫を教育したらいいかと考えています。 And sometimes they have to fight with each other. そしてお互いまた喧嘩をし合います。 Yes. And once I was talking to some of them. He had swallowed so much government money. He swallowed himself and he was put into jail. 自分の中の細胞と話をしたことがあるんですけども、その細胞はお金をたくさん食べ込んで、それを止め込みすぎて、それで一回牢屋に入れられたことがあると言っていました。 Yes. And they had life. They have life. それぞれの細胞に Full life. 人生がある。全人生があるんです。 Once what happened? A mosquito was very young, and he was searching for a beautiful girl, and he got married, and they were enjoying swing. Both of them, they were swing. They were enjoying. And I asked them, what is your age? They said, we are quite young. Now we are starting our life. ある時ね、スワミジのところに、若いオスの蚊と若いメスの蚊がやってきました。それでその2つの蚊はですね、お互いに手をつないでスイングしていました。それで
今君たちは何歳だって言ったら俺たちは若いんだって Yes. 蚊が言いました。 And for me, they were only 1 day young. Their life is 2 days. And they are 1 day old. And they said, we are quite young. I am 30 years old. 私にとってはその蚊は昨日生まれた1日前に生まれた蚊だったんですけど、蚊はですね、俺たちは若いんだ、俺たちは30歳の壮年期なんだって言って、こうやって2人のオスとメスの蚊はですね、スイングをしていました。 And they were seated in a blade of grass. That was their swing. ちょうど私のメガネのところに止まってですね、こうやって2人で2匹の蚊はスイングをしていました。 And it was in a jungle somewhere. Jungle. ジャングル、それ森の中でのことなんですけども。 And there came a deer running, and it put its foot on it. God. そこに誰かがやっていて彼らその顔ね、川の A deer. なんですけど、A deer came running いや and put its foot on it. 走ってきてその形のたくさん And poor fellows died. God, their life is ended there. そこで形ははいさようなら。 They could not enjoy their full life. 彼らの人生のまあ一生というものをまだ Accident. 楽しまずにアクシデント。 Accident. Their life as valuable and precious and meaningful for them as our life is for us. 蚊にとってのその一生というのも恵まれたとてもなんていう神様からこう与えられた恵まれたものであって私たちの人生と同じです。 And that being sitting somewhere in galaxy, 5 years old child, he is looking at our sun and he is laughing, oh mosquito. それでその宇宙のどこかの星にいる5歳の子供はですね、それを全部見てね、ああモスキート君がアクシデントで殺されたねって見ている。違う。空高くいるその5歳の子供はね、私たちの人生を見てね、あ、モスキートが楽しんでるんだなときっと思っていると。Our son is a mosquito for him. 私たちの子供たちっていうのは彼らにとっては蚊の子供たちと一緒だと。 Understood? Yeah, Yes. And the sun is looking at us. Such thousands of Premananda mosquitoes have come and gone. その宇宙のどっかにいる子供がですね、プレマナンダっていうモスキートがプレマナンダっていうけどたくさんのプレマナンダっていうモスキートが生まれては死んでるねって見ています。 And once a long-living being named Kakabhusandi. というとても長寿な生き物がいました。 Kakabhusandi. He was somewhere on a mountain top. A crow. それは山の頂上に住んでいるカラスでした。 And our Vashistha, our Vashistha, a great saint. バシスタっていうとても偉い聖人がいました。 He is supposed to be non-dying being. Non-dying being. そう彼がthat crow makes. No, our Vashistha. He never dies. そのバシスタというごめんなさい、その聖人は決して死なない聖人でした。 And crow also, he is also non-dying being, and
he is living somewhere in other universe. そしてそのカラスというのはカラスというのを不死の生き物でどっか宇宙のどこかに住んでいました。 Vashistha heard, oh, that long living being crow is somewhere there. I must meet him. その山奥に住んでいるバシストという聖人はそのカラスにまあ一回会わなくちゃなと思いました。 And once Vashistha went to meet Kakabusandi. そしてある日バシスト The crow said, はい、その聖人であるなんだっけカカブシャというに会いに行きました。 the crow said, はいはいカラスの聖人です。 and the crow welcomed Vashistha. My dear child, come, come. そのカラスの聖人がバシスト聖人に我が子よ、まあこっち来なさいこっち来なさいと言いました。 How are you? Where from you have come? 元気かい？どこから来たんだい？ Come on. What do you want? こっちそばに来なさい。君が欲しいものは何ですか？ How did you come here? どうやってここに来たんですか？ Vashistha said, はい、バシストは言いました。 I heard about you. I am very curious to meet you and talk to you. 私はあなたの話を聞いてあなたに対して興味を持ってあなたに会うためにここにやってきましたと答えました。 So crow said, okay, nice. What do you want to ask me? でカラスの聖人は言いました。それはいいことだ。何か質問はあるんですかと聞きました。 Yes, Vashistha asked many things. バシストはたくさんの質問をしました。 How do you keep up this body for eternity? What is the secret? あなたはどうして体を不死にしたんですか？何か秘密があるんですかと聞きました。 And where do you live? そしてあなたはどこにお住まいになっていらっしゃるんですか？ When the sun and moon, they get destroyed, where do you live? この月や太陽がもう消えてしまった後でもあなたはどこに住むんですか？ Can you tell some stories of your childhood? あなたの子供時代のことを話していただけますか？ The crow said, oh, beautiful question you have put. そしてカラスの聖人は言いました。良い質問をあなたはしましたよ。 I remember. 私は覚えてますよ。 I have seen about, say, 13, 14 Ram, yes, Rama, Lord Rama. I have seen 13 times. Yes, Lord Rama. そう、私はラーマ神が13回か、14回かな、生まれ変わるのを見ましたよ。13 times. 13回言いましたよ。 Yes. He comes sometimes on earth plane. He incarnates 彼は時々生まれ変わってますよ。 and plays, そして遊んでます。 yes, and gets old そして年を取ります。 and he disappears. そして消えます。 And when he comes to earth plane, I go and play with him for a moment. で彼が生まれている間に私はしばらく彼のところへ行って一緒に遊んだりもします。 He is my childhood playmate. で彼は私と子供時代の遊び友達なんです。 I have seen him 13 times. 私は彼を13回生まれ変わったのを見てます。 And for us, Rama comes sometimes in, say, billions of years after he incarnates, only once sometimes, not always. 彼はビリオンだから100万年じゃないビリオン100万年100万かける1億年に1回生まれ変わっているようですね。生まれ変わります。 Yes, and he comes on earth plane, Rama, Lord Rama.
and he rules over Ajodhya, his kingdom, for 11,000 years. 11,000 years. 彼は彼の王国を1万1000年支配します。 After 11,000 years, he has to go back. その後彼は行かなくてはいけません。 And he incarnates after billions of years. そして彼はその後1億年の後にまた生まれ変わってきます。 And he has come 13 times. そして彼は13年間もそうやって生まれ変わってきています。 And the crow and says, when he comes, I go for a play. 彼が生まれて私は行ってちょっと遊んでこようとカラスの聖人は言いました。 I have played with him 13 times. 私は今まで13回彼と一緒に遊んできましたけれど。 So this is how we have to understand time. Time. これぐらいの長さで時間というものを理解しなくてはいけない私たちは。 Yes, the long living beings and short living beings, and within short living beings there are still short living beings. The amoeba, monocellular being. その長いエミバ長い寿命の動物、短い寿命の動物で、その短い動物の寿命の動物の中にはまたたくさんの短い生涯を閉じるアメーバとか細胞とかが住んでいます。 Hardly it lives for our 1 minute time. 私たちの1分間より1分間以上も生きることができないで、その Yes, 循環をしてい in る。 1 minute it becomes so many divides. そう1分の間にもうたくさん細胞分裂をして、Yes. 生まれては死んでいくという細胞もあります。 And in that moment he enjoys his full life. でその1分間の細胞分裂の間にそれぞれの細胞が自分の人生を生涯を楽しんでいます。 Childhood, young age, and old age, and then death. He feels very sorry when he dies. 幼少期、青年期、老年期があって、やっぱ死んでいくときに、何かこうなんていうかこうソーリーだから Very 残 sorry. 念に思って死んでいっています。 And he gets disease also. そして、病気にもなりますよ。細胞あれ病気になります。もうなります。 In his community they have got doctors also. そしてそのコミュニティの中にはですね、ドクターだっていますよ。Some amoebas they die out of diseases. あるアメーバは病気で死にます。These are all these we talk with joke, 今ジョークで話してるんですけども、 but this is the reality, でも本当にそうなんです。 and this is how our universe is. 実際宇宙というのはそういうふうにできてるんです。 So now it is time we shall see in the evening some other angle of vision about time. What is time? また違う角度から時間についてですね、夕方見てみます。 Thank you. Thank you. Hari Om Purnamada Purnamidam Purnada Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamena Vasishyate Om Shanti Shanti Shanti. Sadguru Bhagavan ki jai.
Satchidananda Bhagavan ki Jai. Hare From this you can understand what is death, what is birth, and what is time, what is space. You have to think very seriously on these matters again and again in solitude with one pointed mind. Then you can have little glimpses. そうやって今日やったそのことを通してですね、生とか死とか時間とかそういうものを少しはね、その真実を少しはこう一別できると思います。And then you can understand the value of your life. そうすると自分の人生の価値というものが Where do you stand? どこに自分が立っているか。What is the value of your life? 自分自身の人生の意味。We shall discuss this point also. What is the value of our life and what is the purpose of our life and what is the meaning of our life. So everything. Thank Thank you.